What does it mean if you see this signal on a motorway ብለና ኣሎ ኣብ motorway እዛ ሲግናል እዚኣ እንድሕሪእና ነቲያ በታ ዝቐልጠፈት ኤግዚት ክንወፅእ ኣለና ዝኾነ ሓደጋ ኣጋጢሙ ኮይኑ ገለ እቲ motorway ተዓፂሎ ማለት እዩ What shape of traffic signs given orders order ማለት ኦ ኢልና ንሓዛ ኦ ከብሃብ order ዝህብ circular signs ማለት እዩ What does this sign mean? The sign እዚኣ እንታይ ማለት እያ እዚኣ ተመካይን ኣብ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ማርሻ ቤዲ ፓርክ ገብራ ዝፍቀደለን ቦታ ንምሕባር እዩ ነዚ ፅርግያ ክሊር ንምግባር ኣብኡ ይፍቀደን ማለት እዩ so vehicles may park fully on the verge of footway which sign means that the national speed limit applies national speed limit applies تهون እዚኣ ኣብ ጻዕዳ ጸሊም ሽራጥ ማለት እዩ What does this sign mean? The sign እዚኣ እንታይ ማለት ያብለና ኣሎ line for heavy or slow vehicles እዚኣ crawl line ትብል ጸጋመይቲ ብፍላይ ከም ዝዓቐበት ገለ ኸውን ከሎ ንዓኒ ብጣዕሚ ቀሲልን ስለ ዝውራ ናተን line for heavy or slow vehicles ማለት እዩ What does this sign mean? The sign እዚኣ እንታይ ማለት no right turn የማን ምጥዋይ አይፈቀድን እዩ Who has priority when traffic lights are out of order? Traffic light ካብ ጥቕሚ ወፃኢ ካብ ስራሕ ወፃኢ እንድሕር ኮይኑ መን priority ኣለዋ ወላ ሓደ ዘለዎ የለን ተሓላሊኻ ምኻድ ማለት እዩ so ብጣዕሚ ጥንቃቐ ሓተና ክንጠማመት ኣለና ምሰም ኣውቲስታታት ቀዳምነት ክንወሃብ ኣለና ቀዳምነት ከዓ ክንህብ እምበር ክንወስድ ኣይንኽእል ኢና ምክንያቱ ክንህብ ኣብ ኢድና እዩ ክንወስድ ግን ኣብ ኢዶም ስለ ዝኾነ Which sign means turn left ahead turn left ahead ማለት ካብዚኣ ናይ ነይትያ እዚኣ ክትከውን የማነይቲ ላዕለወይቲ ማለት እዩ ምክንያቱ እታ ቀዳመይቲ ሚኒ ራውንዳባውት እያ እዚኣ ሚኒ ራውንዳባውት እያ እዚኣ እውን ብፀጋም ሕለፉ ማለት እያ እዚኣ ክልቲኡ ፅርግያ ተጠቒምኩም ናብ ሓደ ክትበፅሑ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እያ እዚኣ ግን ንየማን ንፀጋም ጥራይ ትብለና ኣላ What does this sign mean ብለና ኣሎ ኣብዚ ቦታ ትራፊክ ላይት የለን ወይ ተባላሽሎ ካብ ጥቕሚ ወፃኢ ኮይኑሎ ማለት እዩ traffic light out of order What does this sign mean ይብለና ኣሎ እዚኣ ምልክት እዚኣ እንታይ ማለት እያ ንዓና ንኣውቲስታታት ክንከይድ ንኽእል ኢና ቀጠልያ ሂብና ኣሎ ንትራም ግን ደው ማለት እያ ትራም እዚኣ ንጎን ዘላ ነትኹል እንተትኸውን ንዓዓ ምተፈቕደላ ሕጂ ግን ንዓና ኪዱ ንትራም ከዓ ደው በሉ ማለት እዩ so trams must stop What does this sign mean? እዛ ምልክት እዚኣ እንታይ ማለት ኣብለና ኣሎ so is maximum speed limit for traffic calm mean it's maximum speed limit 20 miles per hour ከሆነ ማለት እዩ What information would be shown in a triangular road sign? A triangular warning ኢና ንርኢ warning ማለት ከዓ ኣብ ቅድሜና ከም ዘሎ ማለት እዩ ኣብቲያ ዝተረኣየትና ምስሊ ብቅድሜና ክንረኽባ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ካብዛ ምርጫ ግን እንታይ ክትከውን ሮድ ናሮውስ ካብዚና 4 እቲ ፅርግያ ኣብ ቅድሚት ይፀብብ ኣሎ ማለት እዩ ahead only እንተትኸውን ኣብ ሰማያዊ መኾነት ኣብ ሰማያዊ ከቢብ መኾነት keep left እንተትኸውንን ከምኡ ማለት እዩ minimum speed limit እንተትኸውን ኣብ ሰማያዊ መኾነት You are approaching traffic lights and the red light is showing. What signal will show next? ናብ ትራፊክ ላይት ነቐርብ ኣለና ቀይሕ ተወሊዓ ኣላ ማለት እዩ ቀይሕ ትራፊክ ላይት ኮይና ኣላ እንታይ ኢና ክንርኢ ብድሕሪኡ ብጫ ጥራይ ዲና ክንርኢ ቀይሕን ብጫ እንዲ ወላስ ቀጠልያ
ቀይሕን ኣምበርን ኢና ንርኢ እቲ ኣምበር እታ ብጫ ማለት እያ ቀይሕን ኣምበርን ንርኢ ብድሕሪ ቀጠልያ ትኸውን which arm signal tells you that the car you're following is going to pull up ኣይናይ ምልክት እዩ እታ መኪና ደው ከም ትብል ዘርእየና ብለና ኣሎ እዚኣ ቀስ ክትብላ ወይ ደው ክትብላ ማለት እዩ እቲ ምልክት ንታሕቲ ኢሉ የመልክት ኣሎ what does this sign mean እዛ ሳይን እዚኣ ምሕላፍ ወይ ኦቨርቴክ ምግባር ኣይፍቀድኒ no overtaking which sign means no entry no entry ኣይናይ እዚኣ ትኸውን የማነይቲ ታሕቲ ወይቲ ማለት እዩ እዚኣ no entry ትኸውን እዚኣ waiting restrictions apply እዚኣ clear way ወይ no stopping ማለት እዩ እዚኣ national speed applies what does this sign mean እዛ ሳይን እዚኣ ከንታ ማለት እያ እዚኣ contraflow system ትበሃል እዚኣ ናብ ሓደ ዝኸዳ ተኺለ እንዳኸዳ እታ ባስ ግን ኣንጻር እንትጓዓዝ ኣላ ማለት እዩ contraflow system contraflow bus line what does this sign mean እዚኣ ምልክት እዚኣ ኸ ብክልቲኡ መገዲ ኸድካ ናብ ሓደ destination ወይ ናብ ሓደ ቦታ ክትበጽሕ ትኽእል ማለት እዩ pass either side to get to the same destination what should you do when you see this sign as you travel along a motorway a motorway እዛ ሳይን እዚኣ እንድሕር ርኢናያ እንታይ ክንገብር ኣለና ብለና ኣሎ ካብ ሞተርዌይ ክንወፅእ ኣለና ማለት እዩ ኣብቲያ ዝቐረበት ኤግዚት what does this arm signal mean እዚ arm signal እዚኣ ተሁሉላ ኣላ ኢዳ ማለት እዩ እንታይ ማለት እያ ንፀጋም እያ ክትወደልያ the driver intends to turn left which sign means you have priority over oncoming vehicles priority እንድሕር ኣለና እታ ጻዕዳ ኣሮው ዝዓበየት ትኮን ኣለዋ ቀይሕ ንታሕትኻ ኣሮው ተኾይና ፕራዮሪቲ ኣለና ማለት እዩ your vehicle is stationary when may you use its horn መኪና ደው ኢላ ኣላ ሆርን ወይ ከዓ ቢብ መዓስ ከነብል ንኽእል ብለና ኣሎ ካልኦት ሰብ መካይን እንድሕር ናብ ሓደጋ የእትውን ኣለዉ ወይ ከይረኣዩና ናባና ገጾም መፁ እንተለዉ ቢብ ኣቢልና ኣብዚ ዘለና ከይተሃርሙና ንብሎም what does this sign motorway this motorway sign mean እዚኣ ኣብ ሞተርዌይ እንድሕር ርኢናያ እንታይ ማለት እያ temporary maximum speed 50 miles per hour ማለት እዩ ግዜያዊ 50 miles per hour maximum ንኸዶ ተቐያያሪ motorway ኣብ ስማርት motorway you are on the left hand lane at the traffic light ኣብ ፀጋማይ ኣለና waiting to turn left ፀጋም ኢልና ከዓ ክንጥወደ ኢልና which signal means you must wait ኣይነቲ ሲግናል እያ you must wait ወይ ከዓ ደው በሉ ትብለና ኣና ማለት እዩ ካብዘን 4 እምበር እዚኣ ቀዳመይቲ ክትከውን ምክንያቱ ቀጠላ ክሳብ ትኸውን ክንፅበ ኣለና እተን ካልኦት ኩለን ኣለወን ቀጠላ ኣለዋ so እታ ቀዳመይቲ ግን must wait ክንፅበ ኣለና why should you make sure that your indicators are cancelled after turning at the junction ምስ ተጠወና እቲ ሲግናል ናትና ካንስል ከም ዝኾነ ንምንታይ ከነረጋግፅ ኣለና ብለና ኣሎ to avoid misleading other road users ድሕር ኪፕ ፅቂልና ድሕር ኪፕ ጌርና እቲ ሲግናል እናገበረት ነዊሕ ድሕር ከድና ወይ ፑል ኣፕ ንገብር ወይ ከዓ ንጥወ እዩ ክመስሎም ንጥወ እናመሰልናዮም ተኺልና ድሕር ከድና ክሓልፉና ክፍትነዮም ክንጋጮ ኢና ማለት እዩ which sign means no motor vehicles are allowed no motor vehicles ኩለን ተሽከርከርቲ ዘይፍቀዳን እዚአን የማነይቲ ኩርናዕ ማለት እዩ what does this sign mean እዛ ሳይን እዚኣ ክንታ ማለት እያ መገዲ ትራም ጥራይ እዩ route for trams only you are in a tunnel ኣቢንቶ ኣለና and you see this sign እዚኣ ምልክት ርኢና what does this sign mean እንታይ ማለት እዛ ሳይን እዚኣ
direction to an emergency pedestrian exit emergency كحديمنا خنوص على نخل مالتي direction يحبرنا له. what does this sign mean? إذا sign زي أخنتها مالتها hump bridge كأنه جن hump زهنا مالتي. you're approaching a junction where the traffic lights aren't working. traffic light زتبالا شغل بوتان بتسحلنا. what should you do when a police officer gives this signal? police نحر كم زي لنا ده هنقبل لنا. stop at the stop line لو كنا على مالتي. where would you find this road markings? the road markings زي أبي كنربو نخل mini roundabout زي أتي mini roundabout مالتي. what should you do when you see this sign at a crossroad? a crossroad is a sign زي عند حرينا أتي traffic light أيسرحنا له مالتي. so give way كنهبنا قربات كنكون زلنا. so كابزي مرجع carry on with great care بمثل عول تنقاقه كنقصل كنكالنا مالتي بتعمل تنقاقلنا. when may you sound your vehicle's horn? بيب معسكنا بالنخلنا له to warn others of your presence أو هلعونات كانوا مرقات مالتي الله خويلك نعاها حدقا كسعبلك كم زي بلهم نقرم نابنت كابزي فان اندحر عباي فان أبدحريتا اندحر بارك جيرنا لنا أو تستا أو خمزة لنا خيفالته ريفرس قبر خلي كير عينا نعنا مخناتو أمستاتو خيرنا يكلني بدحريو قريبنا ينتلنا so بي وابلنا كنا سمعنا خير ذا ساينز يا أبيك تريوات خلو لنا له ذا كونترافلو باس لاين تبهل أب one way street إنا هنرخبا نخل نحنا نغلبيتنا خدنا نعاقد ندحريت كيد في كلا مالتي. what does this road marking mean? the road marking زنتاي تي حنصاص نويح تبوتا حاصير له so you're approaching a hazard warning line يسو ناب hazard نقرب كم زلنا حبرنا له مبزحتي غزي مودعتنا انت زرغا እንዳقربه መጻለው ማለት ነው. how will a police officer in a patrol vehicle signal you to stop? police officer ከመገሪ signal ገሩ ዶ ከብረና ዝخلበት ያ ና police መኪና ማለት ነው. flash the headlights indicate left and point to the left. ናብየማን indicate ና ገበረ flash the headlight flash ገበረልና so አብጸጋም ደወሉ ማለት ነው. what does this sign mean? ዛምልክ ዛخنታ ማለት ያ forward ትብዘላ ዕቋር ማይክሉ ኸልዩ አመገዲ so brake ናትና check እንገብርልና ምስሰገርና water across the road. what does this sign mean? ዛ sign ዛخنታ ማለት ያብለናሎ ዛ sign ዛ contraflow system አተሪ contraflow system ንኹሉ ማለት ባስትራ ይኮናል abroad work እንድሕር ትመገዲ በተሓደ እንድሕር ተዓጽዩ ንኩላን ተመካይን በተሓንቲ በትናይ ኬን ገይሮም ናይቲ ጻዕዳን ቀይሕን ጎማ ኣሎ መፈላለይ ገይሮም በተሓንቲ ጽርግያ ናብ ክልቲኡ ፍሎው ከም ዝገብራ ግብሮን ማለት እዩ. what does a red traffic light mean? red traffic light እንታይ ማለት እዩ? you must stop and wait behind the stop line ዘርድእትያ ማለት እዩ. what messages are given by circular traffic signs that have blue backgrounds? ሰማያዊ ባክግራውንድ ዘለዋ ሳይን እንታይ ያተመልክት ብለናሎ? then sign ከምዛ ዓይነት ሳይን ማንዳቶሪ ነገራት እዩ ዝነግረና ናይ ግድን ገብሮ ዘለና ማለት እዩ. they give mandatory instructions. what does this sign mean? ቅድሜና እንታይ ኣሎ እንታይ ይሕብረና ኣሎ እዚ ማለት እዩ ታምልክት እዚኣ እንታይ ማለት እያ ብቅድሜና ቢንቶ ኣሎ ማለት እዩ ታነለ ሄድ. what's the meaning of this traffic sign? እዚኣ እንታይ ማለት እያ ንዓና ፕራዮሪቲ ኣለና ማለት እዩ ምክንያቱ እታ ጻዕዳ ንቅድሚት ኣላ ማለት እዩ ጻዕዳ ዓባይ ንቅድሚት ኣላ እንታሕትኻ red arrow. you have priority over vehicles on coming towards you.
What does this sign mean? እዛ ሳይን እዚኣ ክንታ ማለት እያ level crossing with a gate or barrier gate ዘለዎ level crossing ብቅድሜና ኣሎ ማለት እዩ when may you cross a double solid white line in the middle of the road the double white line መዓስ ኢና ክንሰግሮ ንኽእል ወይ መዓስ ኢና ክንረግፆ ንኽእል ብለና ኣሎ never ever ክንሰግሮ ወይ ክንረግፆ ኣይፍቀደናን እዩ እንተዳ ናይ ኣብ ፅርግያ ተፅሪ ጎተት ትብል ፀኒሓትና መኪና ዜን 10 ማይልስ ፐር ኣዋር ገለ ብጣዕሚ ቀስ ኢለን ዝኸዳ ንዕአን ክንሓልፈን ንኽእል ኢና ተዘይኮይኑ ወላ ፖሊስ ብድሕሪት ዊው እናበለ መፅያ ወላ ኣምቡላንስ ትኹም ድሕር መፅያ ንዓ ከንሕልፍ ክንሰግር የብልናን እሶም ተድልዮም ክሓልፉ ኣለዎም እሶም ከማን ብሕጊ ንዕኡ ኣጥፊኦም ፎሎው ክገብሩና ግብኦም ማለት እዩ ክሳብ ነቲ ላይን ዳብል ዋይት ላይን ዘሎ ክሳብ ንሓልፎ so to pass road maintenance vehicles traveling at 10 miles per hour or less ብጣዕሚ ቀስ ኢለን 10 miles per hour ወይ ካብ ትሕቲኡ ዝኸዳ መካይን ናይ road works ማለት እዩ ንዓን ኢና ክንሓልፈን ንኽእል what do the long white lines along the center of the road mean the long white line ኣቐድማ ቢልያ ፀናሕኩ ማለት እዩ hazard warning line ማለት እዩ እቲ ፅርግያ እሱ ይውዳእ ከም ዘሎ ይሕብረና ኣሎ ወይ ዝኾነ ሃዛርድ ቅድሜና ከም ዘሎ ማለት እዩ what does this sign mean እዚኣ ምልክት እዚኣ ክንታይ ማለት እያ end of carriageway end of dual carriageway ዘን ሓንቲ በዚ ናብዚ ክኸዳ ፀኒሐን ኣብታ መወዳእታ ግን ክልቲአን ኣንጻር እናኸዳ ከለዋ ግን ሓንቲ ፅርግያ ትኸውን ማለት ናብ ሲንግል ካሬጅዌይ ይቕየር ማለት እዩ what does this sign mean እዚ ሳይን ዝኸ እንታይ ማለት ይብለና ኣሎ ኪሳይድ ወይ ከዓ ሪቨር ባንክ ኣሎ ማለት እዩ ኣብ ቅድሜና what does this sign mean which sign means there is a double bend ahead double bend እዚኣ ማለት ወይ ከዓ ኤስ በንድ ትፅዋዕ ብቅድሜና ኣላ ማለት እያ so then this is a double bend which sign what does this sign mean እዛ ሳይን እዚኣ እንታይ ማለት ያብለና ኣሎ እዚኣ ምልክት እዚኣ ኩሉ ሪስትሪክሽን ዝፀንሐ ኣብ ሞተርዌይ እዚኣ እንድሕሪእናያ ወይ ሓንቲ ሪስትሪክሽን የለን ማለት እዩ end of restriction in a winter road signs can become covered by snow what does this sign mean ኣብ ግዜ ዊንተር በረድ ክሽፍኖ ክእል እዩ ነቲ ሳይን እዛ ሳይን እዚኣ ግን እንታይ ማለት እያ ብቅርፃ ጥራይ ስቶፕ ምዃና ፍልጥቲ so it's stop what does this traffic sign mean እዚኣ እንታይ ማለት እያ ብለና ኣሎ እዚኣ ከምቲ ምልክታ exclamation mark danger ahead ትብለና ኣላ which sign means there will be two-way traffic crossing your route ahead two-way traffic crossing your route ahead ነታናትና መገዲ two-way traffic ቆሪጮ ይኸድ ኣሎ ዝብለና እዚኣ ትኾን ኣላ የማኒቱ ኩርናዕ ማለት እዩ what does this traffic sign mean እዚኣ እንታይ ማለት እያ ንዓና ፕራዮሪቲ የብልናን ነቶም ብኣንጻርና ዝመፁ ግን ፕራዮሪቲ ክንህቦም ኣለና so give priority to oncoming traffic what does the zigzag white line mean zigzag ማለት ኣብ ጥቓ pedestrian crossing እቲ ትራፊክ ላይት እዚ pedestrian crossing ማለት እዩ ኣብኡ ፓርክ ክንገብር ከም ዘይብልና ንምሕባር እዩ no parking at any time ኣብኡ ፓርክ ክንገብር የብልና ኣብ traffic lights what does it mean when the amber light shows on its own ኣብ traffic light amber በይና እንድሕር ርኢናያ ብጫ ደድሕርያ እንታይ ዓይነት መብራህቲ ክመፅእ ቀይሕ ይኸውን so stop at the stop line ደው ክንብል ኣለና ማለት እዩ what does this sign mean እዚኣ ከንታይ ትሕብር ንፋስ ትሕብር so side winds what does this sign mean እዛ ሳይን እዚኣ እንታይ ትሕብር ብለና ኣሎ እዚ ሓመዳዊ ሲግናል ናይ ቱሪስት እዩ ዝሕብር ማለት እዩ ቱሪስት ኣትራክሽን ቦታታት ናይ ቱሪስት
What does 25 mean on this motorway sign? تا 25 እንታይ ትገብር ኣላ እንታይ ማለት the number of next junction ነታ ትመጽእ ዘላ junction ቁጽራ ማለት What does this sign mean? እዚኣ ምልክት እዚኣ እንታይ ማለት ብለና ኣሎ no entry ትበሃል which shape is used for a giveaway sign? A giveaway sign ኣብ red triangle ኮይና ንቁል ቅልዓፋ ማለት እዩ እዚኣ giveaway ትወሃብ Where should you find this flashing red light signal? እዚ ኣበይ ክንረኽቦ ንኽእል ብለና ኣሎ level crossing ናይ train ማለት እዩ What should you do when you're approaching traffic lights that have red and amber showing together? A traffic light red and amber እንድሕር ኢና ብሓንሳብ እንታይ ክንገብር ኣለና ብለና ኣሎ So in this case ነታ ቀጠልያ ክንጽብያ ኣለና ቀጠልያ ማለት ከማን ናጻ እንድሕር ኮይኑ ኪድ ማለት እምበር ኪድ ጥራይ ኣይኮነን What does this sign mean? እዛ ሳይን እዚኣ እንታይ ማለት እያ End of restricted area So end of restricted parking area ማለት እዩ What does this sign mean? እዛ ሳይን እዚኣ እንታይ ማለት እያ pedestrian crossing ወይ zebra crossing ኣብ ቅድሚና ኣሎ ማለት እዩ You've stopped at a railway level crossing ኣብ railway level crossing ደው ኢልና What should you do if the red light continue to flash after a train has gone by? እጂ ቀይሕ ኮይኑ ኢልና ጠጠው ኢልና ጸኒሕና ትሬን ሓሊፋ ሽዑ ብንሲቱ ቀይሕ መጥፋእ ኣብዩ ሽዑ እንታይ ክንገብር ኣለና ማለት እዩ ወይ እንታይ ማለት እዩ ብቀይሕ እንድሕር ስቕ ኢሉ ከይጠፍአ ካልእ ትሬን ክትመጽእ ትኽእል እንታይ ክንገብር ኣለና እሶ ወይት ንጽበ ኣለና ካልእ ትሬን ክሳብ ትሓልፍ